gawn ni weld pwy fydd prif bencampwr. A dyna hi, yr un ifancaeth â hi. Tilian Powell o Bowys. Yn amlwg wrth I bodd yn derbyn y brif bencampwriaeth. Mae yna ddagre o lawenydd. A'r Gil Wobr yn mynd I Victoria Costello. Wel, y tro cyntaf iddi ddangos yn y sioe frenhinol. A mae'n dangos cymaint mewn I olygu rhywun pan maen nhw yn dod i'r brig yma yn y prif gylch. Eiliad hyfryd iawn rhwng y beirniad, Mrs Liz Thomas, a prif Pencampwriaeth y trinwyr ifanc 2019, Tilian Powell, ac wrth gwrs yn cynrychioli adre, sef Powys. A mae'r rhaid bod yna eiddfedrwydd yn perthyn i'r bobl ifanc yma sydd yn trin y ceffylau ac yn dangos nhw ar ei gorau. Yn cymryd y ddiddordeb sydd gyda nhw o ddifri yn amlwg ac ymrwymiad tuag at dangos y ceffylau yma. Mae yna ddyfodol disgler iawn o flaen y groten ifanc yma. Prif Pencampwriaeth y trinwyr ifanc 2019 yn Llanelwedd. Tilian Powell o Bowys. Mae yna hen ben ar ysgwyddau ifanc yn fan hyn. Dyma'r gorau o'r goreion. Prif bencampwr y trinwyr ifanc, Tilian Powell. Mae'r ceffylau yn bwysig, ond mae angen trinwyr da I ddangos y ceffylau ar ei gorau. Ac fe ddaeth y wobr eleni adre I Bowys. A Tilian Powell yn llawn heiddi y wobr gynta. A'r llun holl bwysig na David. Rhywbeth I gadw. Ac dwi'n siŵr bydd y teulu I gyd yn hynod falch ohoni. Mae wedi gwneud job arbennig heddiw yn ddangos. A Gil Wobr wrth gwrs yn mynd I Victoria Costello. Ac cysylltiaeth cryf iawn heddiw ac dwi'n siŵr bod hi wrth I bodd yn derbyn i'w atgofach o'r sioe frenhinol 2019. Ti'n mwyn yn brofiad gwych yn dweud ddwy ferch ifanc. Cynta, Tilian Powell yn illodd dosbarth 40 I 15 oed, ac yna Victoria Costello yn illodd yr ail ar 15 a rhwng yr ail ar 15 a 45 oed, ac yn ennill y Gil Wobr yma yn y Pencampwriaeth. Mae yna hen ben ar sgwyddau ifanc yn fan hyn. Dyma chi y gorau o'r goreion. Prif bencampwr y trinwyr ifanc, Tilian Powell. Mae'r ceffylau bwysig, ond mae angen trinwyr da I ddangos y ceffylau ar ei gorau. Ac fe ddaeth y wobr eleni adre I Bowys. Yn eiliad fawr iawn i'r groten ifanc o Bowys, ac yn dangos bod dyfodol dangos ceffylau yn ddisglair ac yn saff. Gwrs y Gil Wobr Victoria Costello yn heiddiannol iawn hefyd, ac dwi'n siŵr bydd yna rhyw ddathlu treat bach heno, sy'n ni'n meddwl.
ac yn llawn heiddi hefyd. Ac mae wedi bod yn brofiad hyfryd i weld Tilly Ann Powell yn derbyn y wobr yma gyda'r fath emosiwn. Ydy mae hyn yn hyfryd yn dwi i weld cymaint mae gwobrau yn meddwl i bobl pan maen nhw'n dod yma i'r sioe. Yndi, mae yn uchafbwynt y flwyddyn i rhan fwyaf bobl sydd yn cystadlu gyda'r ceffylau yma, a mae'n wych cael gweld faint yn meddwl iddyn nhw. Wel dyna ni, fyddwn ni nôl gyda chi ymhen ychydig ar gyfer y cobiau.